Cachoeira. Vai descer a cachoeira. Que coisa linda, cara. Que coisa linda. Ô Marcos, você filmou? Marcos? Cara, muito grande, velho. Quem vai tomar banho ali no rio? Ô Marcos, você não filmou? Que coisa linda, velho.